Де дика хуьлда хьан, хазаниг. Валлахь, хац суна. ХӀунда хьо ца эша? Хьо эш, хьо веш стаг суна-м ца гина. Сан гӀуллакхе хьожур ярий хьо, Жарадат? А? Жарадат, хьо ма хьежахь сан транспорте. Москвара дийна цхьа Мерседес ца яьлча ца веана со кхуьнга. Мерседес хан бина цхьа а цецвер вац. Антиквариат ма ю, антиквариат. ЗӀакх, ма навар хир яра хьан оцу антикварах. Я парень столичный. А я отличный. Доцца аьлча, Жарадат, сом дерг веха, хӀара ву хьуна. Хаза ваша хьуна къонах веха, со ву хьуна. Дан хьайн луъург дийр ду-кх ахь. Суна-м сом долуш хазниг везара. Короче говоря, для нас здесь ловли нет. ДӀаяьккхина да? Къегина эппаз, тегахьани. Медный пятак. Пятак. ДӀаведа вайш, Нур-Жовхар мехкий болчу цу агӀор. И дийца элира хьан. И дика дан лаьрий хьуна? Хьаво, ягӀийта, хьаво, хьаво, чех говр. ЯгӀийта, ягӀийта. Йо. Ну, тоже мне.